Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra Eskudu dimanapun Anda berada, kali ini saya kebetulan ada tamu dari Pasuruan. Ini suami istri, masnya bernama Natif, yang istrinya bernama Dewi Holisatur Rasida. Ini berkunjung pagi-pagi ke tempat kami. Alhamdulillah, ini baru datang. Begitu datang nyampe di rumah saya dalam kondisi batuk ya? Iya. Iya, batuk. Setelah itu saya tawari untuk minum yang namanya es kudu gitu ya. Nah, ternyata ini disaksikan sama suaminya. Iya, Mas ya? Betul kan? Betul. Iya. Hanya dalam beberapa menit setelah minum es kudu, ya. Ini belum habis ini es kudunya. Nah, ternyata batuknya sembuh, Pak ya? Iya, sudah hilang. Wah, sudah hilang. Awalnya gatal, Ya, terus belum berapa menit sudah hilang. alhamdulillah. Ini berkat es kudu seperti ini, ya. Ini apa namanya? Langsung batuknya sembuh gitu ya. Ini siap untuk jadi pemasar atau reseller untuk daerah Kabupaten Pasuruan, kota dan kabupaten ini. Siap ya? Siap. Siap. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.